Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑри хуласемпе ялсенчи инфратытӑма лайӑхлатма субсиди уйӑрассине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектурӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх пуҫарӑвӗпе хуласенче пӗтӗмӗшле 23 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 4-шӗ валли хушма тӗрев кирлине асӑнчӗҫ ларура. Правительство пайташӗсем вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса тӑвакан инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме субсиди уйӑрас йӗркене пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Проектсене пурне те конкурс шайӗнче суйласа илсе пӑхса тухнӑ, ҫирӗплетрӗ Александр Героев. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ ларура усламҫӑсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков пӗлтӗрхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Малтанхи ҫулхипе танлаштарсан хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем ведомствӑран пулӑшу ыйтнӑ тӗслӗхсем кӑҫал 2 хут ытларах ӳснӗ, палӑртрӗҫ ларура. Килнӗ ҫӑхавсене пурне те пӑхса тухнӑ, хальлӗхе ҫуррине яхӑн татса пама май килнӗ. Ытларах чухне усламҫӑсем хӑйсем туса илнӗ тавара вырнаҫтарнӑ май йывӑрлӑхсем тӳснине, кадастр хучӗсемпе ҫыхӑннӑ тӳлевсем хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех налук тӳлевӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те канӑҫ памаҫҫӗ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене, палӑртрӗ Александр Рыбаков. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.